de gül reçeli kokuyor buralar. Nasılsın Fatma Ana? Sana bağlı nasıl oldun? Hoş geldiysen iyiyim. Yok gelmediysen o zaman değilim. Hoş geldin, merak etme. Nerede senin kızın? Senin kız derken hangi kız? Gonca işte. Niye burada değil? Madem Isparta'da kalacakmış, gelsin senden şurada bir iki bir şey öğrensin değil mi? Ne edip ne etmeyeceğini sana mi soracak kızcağız? Kızcağız, değil mi? Ay nasıl da bayılıyorsun böyle acındırma numaralarına. Önce gülümser, şimdi de kızı. Hep böyle bir mağdur, mazlum ayakları ha? Sen ne istiyorsun gerçekten ana kraliçe? Bir de bakayım. Nerede Gonca? Ne bileyim ben Gonca nerede? Koskoca kız. Nerede isterse orada gezer. Küçük çocuk ki peşini kovalıyor. Toprak da yok ortalıkta. O da senin oğlun, senin sorumluluğun. Siz benim oğlumun yakasından bir düşseniz de kafasını bulandırmasanız artık ha? Lafını bil de konuş hanım. Bizim öyle kimsenin bulanık suyunda falan işimiz olmaz. Biz her daim saflıktan yana olanız. Ben bilmiyor muyum sanki senin esas niyetini? Ne iş benim niyetim? Sen o Gonca'yı buraya bizden Gülümser'in intikamını alsın diye çağırdın. Sen iyiden iyi aklını şaşırdın ha. Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Yalan mı be? Gülümser'in başına gelen her şeyden bizi sorumlu tutmuyor musun? Kimi sorumlu tutacaktım? Ben mi dedim ya? Git el alemin herifinin koynuna nikahsız gir. Bir de kız çocuğu peydahla diye ha? Bak demedi deme. Bu gidişle onun kızı da aynı kaderi yaşayacak. Ona bak. Benim bugüne kadar etmediğimi bana ettirme. Seni ayağımın altına almayın. Ben anladım sizin niyetinizi. Her şey apaçık ortada. Ama ben ne oğlumu size bırakırım, ne de ailemin zarar görmesine izin veririm. Anladın? Yürü git. Yürü. Boşalt hanemi. Tövbe tövbe. Şaşırdı iyice bu aklını. Kafayı Gülümser'le bozmuş.